UNHCR or ferecani, Ruáingar amodoni zeéto óto homi zargói de étolla bóliyoré. Benjamin Netanyahu becá-becí guccá óiye. Benjamin Netanyahur hókumotor manúic United Nation or paátottú neeli zargói. UN e 2026 olla bóliyoré Ruáingare zeggúa racén dibou, íballa bóliyoré uggúa plan banaiyé. Host community adde Ruáingalla bóliyoré. Kemor eriyar mazé becá-becí hótara óigiyoi. Ruáinga manúic zindigi gorón. Aijja óilde 1 Jun 2026, din óilde cómbar. Aijjar information mutafek zana zadde, foóila cúruttú añára Ruáingar response report yíanoré sai. UNHCR e hoitó saádde ki, zeéñtte lótiyoré international zeggúa funding asé, íba homi aái zargói, kemfor mazé Ruáingar hálot, Ruáingar situation becá-becí hótara ói zargói. Zeén néki kemfor mazé 12 lakottú 13 lak foijjonto Ruáinga manúic ókkol ze hodún insáni modot asé, íinor uore depend goittó de manúic ehón amodoni nái, income source nái. Uggúa estimate mutafek UNHCR e yián research goijjé de, kemfor mazé zedúggún family ókkol asé, kintu 35% familyttú amodoni nái, income source nái. Ziyánor zoriya kemfor mazé becá-becí ferecani adde hálot hóraf ói zargói. Ei report yián fura duniyairé zanailó de yá UNHCR e. Arekkán report asé de yián óilde ki Anadolu Agency r torfóttu. Duniyai darittú ze sular mazé fán der, fán ín hom forer, é sular mazé Finland hoiyóre zekkán dec asé, yíanor torfóttu Ruáingalla bóliyoré 2.23 million thiañ modot goríbou hoiyóre elain goijjé Ruáingalla bóliyoré. 2.23 mani eddoilla mikká 22 lak foijjonto US dollar Ruáingalla bóliyoré modot goríbou hoiyé de yá Finland hoiyóre zekkán dec asé yíanor torfóttu. Ei thiañ ibá Ruáingar zekkán musibotor hálot solér, yíanor mazé estemal goríbolla bóliyoré, kissú kissú duk ókkoloré dure goríbolla bóliyoré estemal gorá zaibou de yá. Nizor bútore ze hodún skill asé, íinoré zeéto óto uor mikká tulíbolla bóliyoré. Zeén néki maiyafuain ókkoloré, bacca ókkoloré. Tói tarfor 2024 or fore ze hodún 1.5 lak foijjonto Ruáinga ókkol aiccé, zeén taráttu górbari nái, ítarar modotolla bóliyoré diyé de yá. Arekkán report faiyí de yían óilde ki, The Business Standard or torfóttu. United Nation adde United Nation or ze hodún partner asé, ítara 2026 olla bóliyoré ekkán plan goijjé. Ziyánor moksusor nam diyé de ki ítara Joint Response Plan, yáni JRP. Ibár moksus óilde ki, 15 lakottú aró bicí, yátoba 16 lak foijjonto ze hodún Ruáinga asé, yárfore ze hodún Bangladecitta host communities asé, Ukiya adde Teknaf elakar mazé, ítararé fáñti modot goríbou de yá. Yáni Ruáinga adde Bangladecitta ze hodún Ukiya Teknafor mazé asé, ítaralla bóliyoré fáñti budget aibóu de yá. Zeén néki 710 million US dollar oré. Éduggún foijjonto thiañ Ruáingalla adde host communities, zeén tará Teknaf adde Ukiya elakar mazé asé, ítaralla laibóu ín hoitó saádde yá. Ei thiañ ín loiyóre honó nofuraibóu, ei thiañ ín loiyóre homsé hom zindigi basaibólla bóliyoré kucíc goríbou NGO ókkole ín hoitó saár. Ín UN adde UN or ze hodún partner asé, ítara request goijjé de yá. Añáráttu e bosór 710 million foijjonto thiañ lagibóu ín hoiyóre. Tóile ei thiañ ibá giyé de bosór zeggúa estemal óiye, íbattú aró 26% hom ín hoitó saádde. Yáni giyé de bosór zeggúa thiañ añárálla estemal goijjé, íbattú aró 26% hom. Ehón zeggúa 710 million thiañ mager íba, ziín úde becá-becí dorhari zagar mazé estemal goríbou de, zindigi basaibólla bóliyoré. Arekkán report asé de yían óilde ki Bangladesh Sangbad Sanstha, yáni BSS report or torfóttu. May 2026 or report mutafek border elakar mazé becá-becí hótara ókkol bari zargói, hótara hálot ókkol solér. Kemor zekkán bordari elaka asé eriya, zeén néki Ukiyar kemor ata asé, uggúa Ruáinga ze hodún meçir mazé landmine ókkol bicáwa, éilla landmine or zoriya duk faiyé. Yíanor fore Arkanor mazé ze hodún armed group asé, hátiyaror bagir group asé, ítara becá-becí zobordosti goríyoré pablik ókkolottú thiañ loór, yárfore bacca ókkoloré kidnapping gorér. Arekkán report asé de yían óilde ki Saudi Press Agency r torfóttu. Ei report yían loiyóre añára buzí farir de, ze uggúa Organization of Islamic Cooperation asé, ibáye becá-becí cúkuriya adai goijjé United Nation e zekkán fáisala goijjé yíanolla bóliyoré. Onorá hoói faro Benjamin Netanyahur hókumote, Benjamin Netanyahuye Gazar mazé ze hodún zulúm cúru goijjé, zulúmor fáñti fáñti Gazar mazé maiyafuain ókkoloré, nabaloikka maiyafuain ókkoloré hórafi ham gorát accíl Benjamin Netanyahur hókumote. Yárfore onorá é halót yían Lebanonor mazé yó deikkó. Tói yíanor zoriya UN or zeggúa secretary asé, chief, Antonio Guterres, ibá bodda ekkán fáisala loiyé. Ibá bodda fáisala loiyé de kiyólla hoilé, bar bar UN or torfóttu Israiloré warning diyé, toó foijjonto ítara no mane. Ítara bacca ókkolóre zulúm gorát asé, bacca ókkolóre marat asé, bacca ókkolóre ítara hórafi ham gorát asé. Étolla bóliyoré UN e Israiloré blacklist gorí di félaiyé. Toi OIC ye hoitó sádde ki, UN e history r mazé ze ekkán bála ham goijjé, yián óilde bála ham. History ye hámica monot rakíbo de, yián óilde hámica monot raká za de éilla ekkán step. OIC ye arekkán hotá fáñti fáñti ki hoiyé hoilé, Israiloré oinno oinno dec ókkolóttu no bírai fán éilla yá ham gorá foribó. Israiloré hár ekkán zagar mazé ban goré de, éilla ham gorá foribó, cóo codórir uore pabondi laga foribó. Kiyá itará lagatar Filistini bacca ókkolóre zulúm gorát aiccé, aite aite Lebanonor mazé foijjonto gorá cúru goijjé. Larái óileyo laráir uggúa kanun asé de, laráir maholor mazé rape gorí no fare, bacca ókkolóre kotól gorí no fare, bacca ókkolóre hala ham gorí no fare. Benjamin Netanyahur hókumote iín zettót goijjé, duniyair muúntu, yár fore United Nation or muúntu hóram nozor aigiyói, étolla bóliyoré blacklist gorí félaiyé. Zeén niki onorá hoói faro, Israili hókumot ar de Benjamin Netanyahur honó zugazug nái United Nation loiyóre. United Nation or mazé uggúa Israili neta accíl, íba foijjonto neeli giyói guccá óiyoré. UN or ze uggúa chief asé, general asé, Antonio Guterres, íbar guccár zoriya. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.